Gençlär için merkezin yapılması başlamıştı taa geçän yılın bitkisindän. O erdä, neresini belli etti primariya. Düzmäk işlerini geçirdilär, neçinki burada ne kapu, ne dä pençerä vardı. Şindi sä hepsi zamandaş koşullara uyêr, nışannadı Dezgincä küüyün başı Vasiliy Kapsamon. Biz pek inanêrız, ani bu merkez bizdä küüdä pek islää uurda çalışacek. Buraya katılacek gençlär çeketmäk 12 yaşından yukarı dooru. Biz savaşêrız deyni gençlär bu ţentrdan kabletsinnär sadecä ii fikirlär, ii znaniyalar, angılarını kendi yaşamasında ileri dooru kullanılaceklar. Bu ţentr olacek büük bir toplantı için primariyada, deyni toplamaa gençleri, lafetmää, ne plannar var gençlerdä, ne plannar var primariyada, nicä o plannarı birleştirmää, nicä ileri dooru çalışmaa bir uurda, deyni biz yapalım taa çok işlär barabar, deyni ideyalar, ne var gençlerdä, onnarı savaşmaa realizovat etmää. Biz pek inanêrız, ani gençlerdä var çok islää ideya, angılarını biz var nicä olacek ileri dooru işlettirmää. Küüyün nasaatın başı Stepan Bankov urguladı, ani nasaatçıların çoyu kayıl oldular, deyni küüdä bölä bir obyekt olsun, da seçtilär para verilmesi için bu neetleri. Я думаю, что молодёжь, ну, по крайней мере, чуть-чуть воспряла душой, что действительно о ней думают, заботятся. Есть перспектива некая, несмотря на трудности, которые вокруг нас. Merkezin baş neeti yardımnamaa gençlerä ilerlemää, eni bilgileri kabletmää, vermää kolaylık evlatboylara kendi incä zanaat becermeklerini peydalamaa, urguladı gençlik merkezinin öndercisi Marina Uzun. İsteerim buraya da gelsin insannar, angıları becererlär çalışmaa gençlerdän, bişey eni onnara versinnär, üüretsinnär. Genç insan var çok, ama onnar yoktu nereyi toplansınnar. Şindi peydalandı kolaylık ii uurda kendi serbest vakıtını geçirmää. Sayêrım, ani молодёжный центрда молодёжь var nicä meraklı geçirsin vakıdı, toplansın tölä avşamnarlan. Bän sanêrım, ani gençlär için bu pek islää bir çıkış. Neçinki var çok talantlı gençlär, angıları var nicä ilerletsinnär kendi uurunu, profesional uurunda da, bekim olaceklar taa büük aktivistlär dä. Gençlik merkezi o er, neredä toplanêr gençlär, deyni konuşmaa hem dinnenmää, eni dostları peydalamaa hem faydalı vakıdı geçirmää. Nicä nışannadı primar, erindeki kuvetlerindä peydalandı kolaylık taa yakın olmaa küüyün genç yaşayannarına da bir erdä onnarlan lafetmää gelecek için.